il est bien de pouvoir se recueillir, euh, ressentir et faire une petite prière d'amour pour tous ces arbres, tous ces espèces et ces êtres vivants qui ont brûlé. Et ça peut paraître bizarre, mais c'est utile. Et la vibration d'amour est importante pour nous les humains. Donc voilà, c'était la petite méditation du jour.